E hecho cu dos atracador di banco a scapa for di KIA a sirbi fraccion di MEP pa habri siman pidiendo atencion pa e aspecto di husticia y seguridad. Esaki ta conta pa comunidad completo como e propio personal hudicial. Parlamentario pa MEP, Guilfred Besaril, ta bisa cu e ehercicio di corta den gastonan publico ta sin piedad y tin consecuencia pa e mantencion di husticia y seguridad. E ex parlamentario, ex polis, awe a pidi pa para un rato keto y reflexiona riba e situacion aki. Con leu nos por a comprende di diferente post, e kijkpost nan ta yama na KIA, cu no tin hende riba djele, cual muy probablemente, claro cu awor mester bay un investigacion interno y mi ta kere cu Comision di Husticia den Parlamento lo bay pidi informacion riba loke ta e investigacion aki. Lo bay haci un investigacion y lo bay mira kico esaki lo bay determina. Pa motibo cu tin diferente kijkposten cu no tin personal riba djere. Tin un scarcedad di personal, no kier duna overtime y no a bin cu un sistema cu por compensa e hecho cu no tin suficiente personal riba dienst pa asina aki salvaguardia seguridad primeramente di esnan cu ta traha cu e presonan y logicamente pa salvaguardia cu e tipo di actonan aki no tuma lugar.